إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكتاب السنة аьлла долу жайна хьадоьлла вай. Ӏабдуллахьи имам Ахьмади кӀанта, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. 38-гӀа патар. КхидӀа хӀокхо хьадийцо ВакиӀ ибн аль-Джаррахьи кхетам, АллахӀа къинхетам бойла царах. ТабиӀи табиӀинаш бу кхуьш. سمعت وكيع بن الجراح يقول, цо олуш хезира шена боху, أما الجهمي, джахмийча, فإني أستتيبه, ша иза тобе кхойкхур ву боху цо. Тобе кхойкхур ву, хьайн дин чуьра ара волуш долчу къах ахь тоба до я ца до аьлла. فإن تاب, нагахь санна цо тоба дахь, Ӏадвуьтур ву иза, وإلا قتلته, амма цо тоба ца дахь, тӀаккха ша вуьйр ву аьлла цо иза. Вай хьалха ма-аллара, Къуръан кхоьллина ду алар, иза дин чуьра ара волчу къиношах цхьа къа ду, тӀаккха аьлча муртад хуьлуш ву иза, нагахь санна цо Къуръан кхоьллина ду алахь. Цу кепара муртаданна луш уггар дукха кхо де хан ю тоба дан, цо тоба дахь иза Ӏадвуьтур ву, тоба ца дахь вуьйр ву иза. Эцу маьӀнехь ду хӀокхо кхузехь дуьйцуш дерг. Иштта тӀаккха лахахь дуьйцу, قال وكيع في المريسي بمنى, ша Манехь волчу хенахь, ВакиӀас элира Мариси хьокъехь. Марис иза коьртехь цхьа корта бара джахмитийн. إن سألت عنه أمرته أن يستتيبوه فإن تاب وإلا أمرتهم أن يسفكوا دمه أو يقتلوه أو يصلبوه. Нагахь санна иза Марисах лаьцна ахь шега хаттахь, ша омра дийр дара иза тобане валаве аьлла, боху цо. Нагахь санна цо тоба дахь, цуьнан тоба тӀелоцур дара, амма цо тоба ца дахь, цуьнан иза вуьйр ву, цуьнан цӀий Ӏанор ду, иза хьала тухур ву аьлла цо бохамах. КхидӀа дуьйцу, بلغني عن وكيع أنه قال: من زعم أن القرآن مخلوق فقد زعم أنه محدث، ومن زعم أنه محدث فقد كفر. Мила валахь а Къуръан кхоьллина ду аьлларг, и хеташ ма ву Къуръан иза цхьа керла хӀума ду аьлла. Ткъа Къуръан керла хӀума ду аьлла хеташ верг, иза керстанал дина ву аьлла цо. Къуръан ша керла хӀума ду вайна гергахь, хӀунда аьлча вайна девзаш дацара иза. Амма АллахӀан гергахь иза цхьа а керла хӀума дац, хӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан къамелех цхьа къамел ду, АллахӀан Ӏилмах цхьа Ӏилма ду. Ткъа Ӏилма АллахӀ Дела даиман долуш хилла а ву, иштта къамел даиман деш хилла а ву. Цу кепара АллахӀан керла хӀума дац иза. Керла хӀума иза вайна ду. Керла хӀума иза элчанна а ду, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча еша а, язъя а хууш хилла воцуш волу, и тайпа хӀума девзаш хилла а воцуш волу. Амма АллахӀан гергахь дац и керла хӀума. Амма джахмиташа хӀун боху аьлча, иза АллахӀан гергахь, вайна гергахь керла хӀума ду боху цо. Вайна гергахь и керла хӀума ду, амма АллахӀан гергахь дац иза. Иштта кхидӀа а дуьйцу, حدثني أبو جعفر السويدي قال: سمعت وكيعا وقيل له: إن فلانا يقول إن القرآن محدث. Абу ЖаӀфарс хьадуьйцу, шена хезира ВакиӀе олуш. Цхьа хьенех ву, Къуръан цхьа керла хӀума ду бохуш. فقال, тӀаккха цо элира боху: سبحان الله، هذا كفر, иштта алар иза керстанал ма ду, элира цо. قال السويدي, Сувайдис боху: وسألت وكيعا, юха ша ВакиӀе хаьттира, عن الصلاة خلف الجهمية, джахмитан тӀаьхьахӀоьттина ламаз даран хьокъехь. فقال, цо элира: لا يصلي خلفهم, царна тӀаьхьахӀоьттина ламаз ца до, элира цо, хӀунда аьлча уьш бусалба боцун дела. حدثني أحمد بن الحسن أبو الحسن الترمذي قال: سمعت مليح بن وكيع يقول: سمعت وكيعا يقول: من زعم أن القرآن مخلوق فقد زعم أنه محدث، يستتاب فإن تاب وإلا ضربت رقبته. Цо аьлла, мила валахь а Къуръан кхоьллина ду аьлла хеташ верг, иза хеташ ву, и Къуръан керла хӀума ду аьлла. Цундела иза тоба кхойкху, цо тоба ца дахь, цуьнан корта боккхур бу аьлла цо. Цу кепара ислам динца чӀогӀа хилла-кх уьш. Асхьабаш, табиӀаш, табиӀ табиӀинаш, АллахӀ реза хуьлийла царна. سمعت أبا خيثمة زهير بن حرب قال: اختصمت أنا ومثنى، فقال مثنى: القرآن مخلوق. فقلت أنا كلام الله. وقلت أنا كلام الله. Шаи Мусанна къовсавелира боху. Мусаннас элира боху, Къуръан кхоьллина ду, ткъа ша элира боху, АллахӀан дош ду иза. ТӀаккха ВакиӀас элира: وأنا أسمع, ша хезаш волуш, هذا كفر, иза керстанал ду, элира цо. من قال إن القرآن مخلوق, мила вала Къуръан кхоьллина ду бохург, иза керист ву, элира цо. فقال: هذا كفر, иза керстанал ду, элира цо. فقال مثنى, Мусаннас элира: يا أبا سفيان, хӀай Аба Суфьян. قال الله عز وجل: ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث, аьлла. Царна цхьаьллиг цхьа хӀумма ца догӀу Къуръанаха керла долуш бен аьлла. فأي شيء هذا؟ ТӀаккха хӀун ду иза аьлла? ТӀаккха керла хӀума ца хуьлий бохучу маьӀнехь аьлла-кх цо. فقال وكيع, ВакиӀас аьлла: من قال القرآن مخلوق هذا كفر. Мила вала Къуръан кхоьллина ду аьлларг, иза керстанал ду цо деш дерг, аьлла цо. Лаликаис дуьйцу, قال وكيع, ВакиӀас элира аьлла шен жайнахь: من زعم أن القرآن مخلوق فقد زعم أن القرآن محدث. Мила вала Къуръан кхоьллина ду аьлла хеташ верг, цо шен кхетам хьалуш бу, Къуръан керла хӀума ду аьлла. ومن زعم أن القرآن محدث فقد كفر. Амма иштта хеташ верг, цо деш дерг керстанал ду аьлла цо. وقال عبد الله بن داود, Ӏабдуллах ибн Даудас аьлла кхин тӀе, لو كان لي على المثنى الأنماطي سبيل لنزعت لسانه من قفاه وكان جهميا. Шен ницкъ балахьара, аьлла цо, ал-Мусанна ал-АнматӀи вари, цунна тӀекхача, ша цуьнан мотт хьабоккхур ма бара, эцу шен къамкъаг чуьра озийна. ХӀунда аьлча иза жахӀми вара, боху цо. Иштта кхечанхьа ду яздина диъна, وسئل وكيع عن مثنى الأنماطي, ВакиӀега хаьттира, Мусанна ал-АнматӀи вари, цуьнах лаьцна. Цо элира, иза кафир, керистаг ву иза аьлла. Иштта кхидӀа дуьйцу: سمعت وكيعا يقول: من قال القرآن مخلوق فهو كافر, аьлла. Цуьнах тера асар ю иза. КхидӀа дуьйцу хӀокхо: حدثني محمد بن داود الحداني: سمعت وكيعا يقول: القرآن كلام الله عز وجل، أنزله جبريل على محمد صلى الله عليه وسلم، كل صاحب هوى يعرف الله عز وجل، ويعرف الله ويعرف من يعبد، إلا الجهمية لا يدرون ما يعبدون، بشر المريسي وأصحابه. Цо боху, ВакиӀас олуш хезира шена боху, Къуръан иза АллахӀан къамел ду. Къуръан иза АллахӀан къамел ду. Иза доссийна а ду АллахӀ Дала Мухьаммадега, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраилехула, Ӏалайхиссалам. Мила валахь а АллахӀан Ӏибадат деш верг, цунна хаьа, ша АллахӀан Ӏибадат деш вуйла. Иштта, амма жахӀмийча боцчарна. ЖахӀмийчна шаьш хьанна Ӏибадат до ца хаьа, цу кепара Бишр ал-Мариси, иза жахӀмитийн коьртах цхьа корта бу, иштта цунна тӀаьхьахӀиттина болчарна а ца хаьа шаьш хьанна Ӏибадат деш ду а, аьлла цо. КхидӀа дуьйцу хӀокхо: وأخبرني إسحاق ابن أبي عمرو قال: قيل لوكيع في ذبائح الجهمية. ЖахӀмийча урс хьакхийла хӀума яа мегар ца хилар цуьнах лаьцна. قال, цо аьлла: لا تؤكل, цара урс хьакхийла хӀума юур яц, هم مرتدون, хӀунда аьлча уьш дин чуьра арабевлла муртад нах бу, аьлла цо. Бухарис иштта хьадалийна асар: في ذبائح الجهمية أنها لا تؤكل. Бухарис иштта хьадалийна шен жайнахьа, жахӀмийча урс хьакхийла хӀума юуш яц аьлла. Джахьмийча урс хьакха йолу хӀума юуш яц, хӀунда аьлча уьш муртадаш болу дела. Цу кепара кхузара хьан гучудолу вайна, муьлхха цхьа стаг валахь, дин чуьра ара волуш къа дина волу, ширк я керстаналла, иза муртад хуьлу, ткъа муртадо урс хьакха йолу хӀума юуш яц, я цуьнга зуда ца йогӀуьйту, я яла ца йо. Иштта хьан дуьйцу хӀокху, цуьнах тера долу ВакиӀас элира аьлла, Къуръан кхоьллина ду бохуш верг, иза керист ву аьлла. من قال القرآن مخلوق فقد كفر аьлла. Да, лаха хьашиятехь хьан дуьйцу цуьнгара: سمعت وكيعا يقول وقيل له. ВакиӀас олуш хезира шена цуьнга аьллачу хенахь: إن فلانا يقول, цхьа накъост ву, إن القرآن مخلوق محدث олуш. Къуръан кхоьллина ду, керла хӀума ду олуш. قال: سبحان الله، هذا كفر. Цо элира боху: СубхьаналлахӀ, керстаналла ду-кх цо деш дерг аьлла. Ӏабдуллах ибн Идриса, иза имам Малики иштта, Ибн Мубараки иштта, Ахьмад ибн Хьанбали, Яхья ибн МаӀини, церан шайх хилла ву иза, аьлча дуккха а ваьхначу тера ду иза. Захабис цуьнах лаьцна боху, Ӏабдуллах ибн Идрисах лаьцна. ТабиӀи вац иза, табиӀи табиӀи ву иза, сахьабаш гина бац цунна боху. Амма цу тӀехь Ӏеламнаха жима къовсам бу, табиӀи вуй, ваций, цхьаболчара цунна сахьабаш гина боху, радияллаху Ӏанхум, вукхара ца гина боху. Валлаху аӀлам, я табиӀи хуьлу иза, я табиӀи табиӀи хуьлу иза, АллахӀана дика хаьа. Амма шеко йоцуш салафехь ву иза. Шеко йоцуш салафехь ву. Я табиӀи ву иза, я табиӀи табиӀи ву, Ӏабдуллах ибн Идрис. Валлаху аӀлам, вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.